remote village like Waringjobari, Chittaranjan Debbarma Para. And here on this program, respected member Srimati Namita Debbarma, Honorable Member of Mahila Commission, and Mr. Chittaranjan Debbarma, philanthropist, landowner, and local of this area, and Principal Sri Bipul Debbarma. Program, a series of programs, eventful program, very nice, and it is unexpected, amazing that Waringjobari areas can produce such type of very much interesting and very much enthusiastic programs like another district level program, another state level program. Today we are in a very local remote village, but even then we could enjoy, we could see too much patriotic events, patriotic songs and various dances and various dramas, one act play drama, and it is very much encouraging to teach the local people. So, I would like to convey my greetings to everybody else here present here, and now I will talk to in my Kokborok also a few words. Ang tini belaino tongthokjak kha je i BHND International English Medium School bai kobokjagwi tini chwng i jagao phai sakma bagwi tini mo kuno district level program ya, kuno state level program ya. কিন্তু একটা remote village, Waringjobari hai একটা প্রত্যন্ত অঞ্চল, গ্রাম, একটা গ্রাম অঞ্চল, je chini umtwi colorful program nungmani, chini je ei 78, 78tomo chini je Sadhinota Divos, abono chwng soron khaiwi, chini je chini khatung khaja khai chini je ei program je khlaimani, o program belai naithok, mo school o nugwi chwng tini tabo khatung wngkha, je greenery, mo school ni bini sap cleanliness abo bang naithokjak kha, kaham no wngkha school ni poribesh, je kwchang kwchang ebong full of green, mane sobuj, tabuk nok saimano je international tabuk climate change ni jug, global warming ni jug saimano norok, din ke din tungphlamani din. Aboni bagwi chini mo i naithok i jagao je English medium school gori thisamani sudu ei i oncholni bibhinno gorib bigra khangra borokni bwsarokno bo chini national level, chini state level o buiba baksa khlaina bagwi i jagani cherairok je aswk naithok khe program khlaimani bagwi i jagani school ni teacher rok borok tongo, 15 jon hai teacher tongo. Tai chini i jagani je chotto chini je chini anchor tinini kok sanai Borsha Debbarma, bono bo ang belaino kha kaham janangno muchungo, bo hai amtwi hai jagani cherai, bo tabuk chino naithok khai chini i program no naithok khai kong thengma bagwi, anchoring khaima bagwi, tai chini i guardian rokno teibo kaham khai porasona khainani bagwi, chini mo elaka bono teibo chwngsacha khainani bagwi mo BHD International English Medium ni bhumika khubui no guruttopurno, ebong i jagao koyekti bibhinno rokomer shortcomings bo tongo, jemon ei school o kuno somoy bodo medical facilities kwrwi, ang doctor bai sanai, CMO bai tini kok salainai je ei jagao bo kisa kisa medical treatment rinani bagwi ontoto tak ei cherairokno, oron cherairokno right from nursery to class 7 porjonto prai 148 jon hai, 150 jon chhatro hai ei jaga tongo. Teibo din ke din barinai, agi ang phai nukphai phuru oro matro 66 cherairok tongmani. By this time, 148 jon chhatro chhatri wngkha. Engkai borok teibo din ke din teibo unnoti sakano thang tongo. Engkai teibo saka thangna bagwi tai chini je bibhinno rokom chini ei elakani guardian rok, obhibhabok rok, borok lelana bagwi tongnani bagwi borokni je bongni waiting shed je borokni aboni bagwi bo chwng thang kok salainai, proposal, oroni proposal rohorkha hwnkhe chwng kok salainai, chwng teisa phainai i jagao. Ani loge phainai je chini Mohila Commission ni borom gwnangjwk Nomita Debbarma twi bo agini i boarding house committee ni chairman, bono twi bo chwng teisa i school visit khlainai, ebong tai kubuni borokno twi bo chwng oroni o medical facilities doctor no bai kok salainai, tai ei jagani nungmani twi ba sanitation, bibhinno rokom je sujog subida je rimamani chwng chetong phainai, kok salainai, bai bai khe chini o school no chwng teibo improvement khaiman, teibo nangkukmani bui hai sinijaknani, chini ei jagani cherairokno chwng national level porjonto rohorwi bokni je talent norok saimano je tabuk to National Education Policy 2020 i school abobo, aboni under no bobo thanai, tabukni je notun je chini shikha niti, NEP 2020. Hingke tabuk chini school ni je cherairokno bo chwng nukjakha, bibhinno rokomer je dramatic performance ba bibhinno rokom vocational training, sudu porasona ni logi ya, extra co-curricular activities, porasona ni logi logi teibo kaham khlaiwi chini cherairokno bibhinno rokomer vocational training, mane kebo samung tangnai, kebo wani samung tangnai, kebo ri supnai, ba keboni garments making, ba keboni o je chini Vidyajyoti school ni tabuk je tongmani Atal Tinkering Lab, borokno prottekti school o phwrwngjago. Hingke omo bo aste aste obono haino bobo agok tongo, thangnai cherairok thangnai class 7 jora agok kha. Hingke tabuk 148 jon chhatro chhatri wngkha. Tabuk 15 jon master bo, teacher bo tongo, tini borom gwnang teacher rok, borok chini cherairokno kwbangma phwrwngma bagwi chwng tini ekta i jagao amtwi hai naithok program chwng tini nukha. Chini desattobotok bibhinno rokomer chini program chwng nainani mankha. Hingke abo teibo chwng bobishoto next time o ei jemon tabuk chini ei Mohila Commission chairman saka member bo taisa 15 August o phaina hwnwi chwng phainai, hingke sudu tini simi ya, chwng tei kubuni somoi bo i school ni hambai ni bagwi chwng jotong phainai, hingke i elaka ni bagwi chwng tini teibo jotoni no kha kaham, mo school teibo kaham wngthun, teibo sunam orjon khaithun, national level o thangthun, hingke chini next obo district level program rogo bo oroni program thangmano cherairok tini ang nugwi onek tongthokjakha, kha tongthokha je oroni cherairok bo amtwikhe phunukmano national level ni. Je borokni bibhinno natok, je borokni shikhamulok, je kwbangma ei elakani borokno bahai khe tisai man, aboni bagwi PHND je kortripokho, je principal ebong je management committee, borok teibo saktarnai elakani borokno bo drugs mukto khaina bagwi, nesha ni kobolo jara chini borok rok kwlai tongnai, borokno chwng teibo bwskang tisana bagwi, borokno teibo kaham khe tisana bagwi, ei jaga bo chwng vocational training center khaina bagwi, chwng aro industry department bo chwng proposal rwjak tongo. O wa rok, wa ni manwi swnamnani bagwi chwng abo bo chetong khai abo nainai. Hingke mo school kaham wngthun, teibo chini somajo teibo kaham wngthun. Chittaranjan babu hai o land donate khai bo teibo chini o school no chini somajno teibo unnoti khaithun. Borokno ang belai belai hambai janogwi, jotono kha kaham janogwi ang tei kok loglia chini tei khe program tongma bagwi. Hingke tei bisi kok logiyawi jotono no abar tei waisa ani kha kaham janogwi ani kok thaya thanung samung ei jaga no mwthangkha, khulumbai, hambai, Jai Hind.